comprendre ce qu'ils attendent parce qu'ils veulent voir un peu quelles sortes d'échos, quelles sortes de traitements jouent dans l'espace public arabe. Est-ce que ce sera un genre de protestation, de réaction médiatique, d'anti-américanisme gueule, ou est-ce que ce sera calme, un temps démocratique, moins dangereux, je ne sais pas. Mais moi, est-ce que la publication de photos qu'on nous annonce, c'est la carte, tirer dans la poitrine, pour le temps d'exploser. Si vous montrez ça, pas en plus, on va c'est pas un bon état. Comment est-ce que cette image, moi je va jouer sur déjà les prédispositions de voir que les Américains, même en tuant Ben Laden, de pouvoir traiter de connard. Pas armé, donc on aurait été tiré sur un plan sans question.